Ókkol Rohingya nojuwan báiyain ókkol, maa boináin ókkol, Allah iba zaré ziyán mazé raikké, yían mazé hefazotor mazé rakíbolla dua gorír. Hálot dóde, ikká de ikká sailé Rohingya koumoré imtihánor ekkán gorí thaim aiccé fán héndilla. Zikká faikká imtihánot guzorer héndilla mikká. Baade dua gorír Allah hefazot gorók bekkúnoré. Hotá óilde, social media mazé ki gorí gorí sailam de re, ekkán clip fúnilam ekkán. RSO torfóttun eriya fura koumolla, Rohingya koumolla, fet furedde, fet siri zargoi de, hámaha larái gorí 42, 45 bosóror híin uddúa kena bekkún ya tuliyaré Rohingya koumoré ekkuare dec loi di félaibo de héndilla ekkán message ekkán faiyé. Toi híyan loi koumoré kessú hotá hoitó saidde, añára Rohingya koumottún uggúa party accíl de, íba RSO party. RSO partyttú zodi giya tiya zormo tormo di faitto buli, nosol barai fare de héndilla zodi torika táito buli aré, RSA no uiththó, Islami Mahaze no uthíto, are hóde híba yó no uthíto. Toi kiyólla añárar koume RSO hóde híbare sinto de de. Lekin ítara wafadari no goré, koumolla ham no goré, ítara gulam boni táikke, ítarar moksod ar dilla hotálla thaime thaime ar uggúa team hámaha uçá foijjé, team híbare fura felibálla kucíc goijjé, fura felaiyé, bout fura felaiyé yó, kessúre bifotot mazé felai diyé héndilla mikká. Ehón noiya gorí aré RSO ttún bicí Rohingya koumolla fet furedde héndilla message ziyán asé, híyan óiye de, RSO ye Bangladecór zobinor mazé, fieldor mazé fuain bekkúnoré training dibo. Training di baade, laçí cúça keéngorí aré salai fare de, keéngorí hon gorí fare de, keéngorí fare de, detail bekkún hoi Rohingyar furani bekkún dahá bolai. Ehón Rohingya koumottú buzá foredde, 45 bosór zindigir mazé RSO hóde híbaye Rohingyalla ham ziyán ehón hezbetar goré, theliyar hezbetar óito sar. Hé mozin 100 percentor mazé 1 percent honó goijjé né. Héndilla alamot honó deikkó né. Añára zodi no dekí hén hoódde óile híyan hoiyé de híyan borabor óibo né, goríbo de óine. Híyan buzá forer. Arekkán buzá forer de, ei ziníccán hotúnor mazé hoiyé hotá yían. Hon thaimor mazé hoódde hotá yían. Yar agottú thaim accíl falla, 2012 lóti 2025 foijjonto aijja eddúr lamba thaim yíanor mazé maa boinainde guzori guzori dhak maijjé de ottót mazé yó hítara rusor training de diyé buli hoór. Te aijja 2025, 4 mac fúrai zaiyé baade 5 macot goilto saádde, hétunor mazé ítara message yían loiyaré laimmé kiyá, hér bútore ki ki óiye, kessú kiyal goríbolla hók asé falla bekkúnottú. Hér bútore hítara ki ki goijjé, ki ki plan ókkol goijjé, hítara hodún Rohingya koumolla luksani goijjé, hodún faida goijjé, hon thaimot aiyóre message yían koumoré dedde. Hér mazótte ki ki óiye, híyan báfibolla Rohingyattú hók asé falla. Ar zodi báfi faijjé hén hoódde óile ítara beufa team zibá asé, begairot team zibá asé, moiyuma team zibá asé, ibáye honódin morotfuain giya gorí toiyar gorí faribó né? Mujahed hóde híinor mazé maiyafuain honó deikkó né, híjara honó deikkó né, híinor mazé morotfuain honó asé dé. Duniyar kuna kuna hár decór mazé zulum háiye dé héndilla zagat mazé ziín Islam mane dé asé, hítara ziín jihador mazé lame, héra dekí dé morotfuain. Maiyafuaine no lame, híjaraye no lame to. Toi ítara do híjara baade maiyafuaindor sífot loiyaré do aijja 45 bosór soli no fare. Toi aijja aiyóre koumoré training diya foribó, eén gorá foribó, ikká gorá foribó. Ibá kiyólla hoódde, hotúnot hoódde, moksod ki, plan ki? Te yián ekká gorí buzíbolla bekkúnottú hók asé falla. Ar zodi buzí faijjó héen hoódde óile no buzé dé hítararé húciyari doonnan dorhar falla bekkúnottú. Mottú de héen mikká lager. Kiyá koumoré ítara lamba thaim lóti dúka didi, dúka didi, dúka didi, ar ekzonor gulami gorí gorí, Rohingya koumoré zulum gorí gorí, bolotkar gorí, Rohingya koumoré oinno koume Yohúdi Nasara no goré dé híin RSO goijjé dé héndilla sabut ókkol asé. Ar ekzone uggúa Moge Bormaye no goré dé, hétte aró dhoóñr dhoóñr héndilla zulum ottasar goijjé dé héndilla koume deikkó. Aijja zodi hítara aiyaré koumor bálailla buli hoiyaré zodi message der en hoódde óile, híyan hotún dedde, kiyólla dedde, moksod ki, plan ki, ítara ki goittó saádde, ítara tokka ki tuaitó saádde, ar tokka faile yó tokka dito saiyé de ítara ham goríya no en hoódde óile, to Ruáingga koumottú úñciyar onnán dorhar no ya. Modir sáfe úñciyar onnán dorhar beci. Ar zodi buzí faredde hítara ar ekzonoré buzái don, yián de dorhar falla. Ibá uggwá moiyuma team. Ítarattú na ikká, na ikká. Ítara honó torika mazé zorurot furai no fare. Toi ítara Ruáingga koumor zorurot furaibo no, honó no furaibo falla. Toi message ibá der kiyólla? Héen óile ítarattú uggwá business ibá asé, Ruáingga business, híba training dibolla 10 fuaye giyé en hoódde óile ítara aththanibo. Duniyar muúntu aththani de manúic ítara koumor muúntu no thanibo né, thanibo. Toi ítarar hodún beci lamba plan loiyaré ham goijjé, zedún Ruáingga koumor ham goríyaré tobahi goijjé, ítarar main point ede ítara híyanor mazé kamiyab age yó óiye, yá yó ór ódede. Kiyá? Añára koum fissá goli táai zagói de, dóro héen hoi táai zagói de hotálla. Toi ítara beci filluka hái fán gorí hái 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 ham gorí gorí ar aiccé de. Toi hotálla, moiyuma ókkole zibá dawot dera, training dibolla, mening dibolla héen hoi, saiyó moiyumar thalor mazé atikka foóñsiba, foóñsor héen hoódde óile nosol tobahi. Nosol tobahi, Ruáingga koumor nosol de tobah ói zaibo moiyuma team ibá mazé zodi honikka zor héen hoódde óile, training dibolla zor héen hoódde óile, yiáne híbaye ítara dawot diyé de híyane Ruáingga koumor faidalla dawot no diyó, ar tuáñra hére zor héen hoódde óile Ruáingga koumor faidalla kodom udda, zuban udda di no fariba. Toi hotálla hénti basi tákon, kensarottú, moiyumar thalottú basi tákon, átor tali baijja táa foribo de zindigi bór. Átor tali baze cakka hoi hoi átor tali baijja ma thaimma fura zaibo goi hotálla. Zedún Ruáingga koume message ín fúniyaré atikka zodi hére zor héen hoódde óile beci bura óibo. Ar zodi faror héen hoódde óile ehtiyat goríyaré októr entezar gorí, honó Allaye zodi ekkán okto aní der héen hoódde óile morot fuaindor team toiyar óiba de ódede. Morot fuaindor fúañre ham goríba de ódede. Morot fuaindor team toiyar ói morot fua boniyaré ham goríba, moiyumar fúañre no. Iín óilde moiyuma híjra. Toi híjra ókkole ibá uggwá plan goríyaré tuáñrare dawot der, zaiyaré morot fua, Allaye duniyai ma morot fua banaiyaré di feçáiye, híjrar fúañre zodi fak goré héen hoódde óile híjrar nosol ói zaibo goi, híjrar torbiyot faiba. Hotálla héça hoté basi táikko, Allaye bekkúnore híjra dol zibá asé, moiyuma dol, háñcua dol, thaimor tole táke de, kutta boniyaré táke de dol zibá asé, hínottú basi táikko. Hítara zodi training saicca, Ruáingga koumolla training zorurot de hotálla, Ruáingga koumottún self defense gorá foribo de hotálla, Ruáingga koumottún hámaha ham yián goríyaré hók talac gorá foribo de, híyan zodi hítara age báfito buli, híyan zodi tarar hákikot moksod óito buli, 2012 lóti ARSA uiththé de híyan lóti miliyaré mocora gorí, dhak maijjé de hére, tuáñra añára bái bái héen hoiyaré honókka de héndilla torika loiyaré kodom boçáito de dekítam añára. Toi hítara híyan no goré mani, ítarar moksod óiye de Ruáingga koumoré zindigi bór endilla gulam banaiyaré, Ruáingga koumoré hítara zeén kutta boniyaré ar ekzonor háñcot fori táikke, Ruáingga koumoré yó de kutta banaiyaré maincór háñcor mazé félai rakíbolla, yián óiye de hítarar moksod. Toi hotálla hítarar dawot kobul gorón nan behétor no óibo, kiyólla behétor no óibo de yián tuáñra hoói faro. 2012 mazé maa ókkole dhak maijjé, mastor Ayubore guzori guzori hañdi hañdi dhak maijjé, ba Darusur báiyaindore dhak maijjé, ARSAr amire dhak maijjé, aiyó báiyain tuáñra añára bái bái héen hoiyaré dhak maijjé, lekin lobbaik no hoó. Etodin baade Ruáingga koumolla fet baijjé fán goríyaré, fet suraibolla buli hoiyaré zibá message diyé ya, ibá óiye de beci bodda plan, ibáye híjra banai félaibolla. Ruáingga koum zetót mazé laçí dóijje de híyan ARSAye cíkaiye, hámaha ijja noóile hailla, hámaha yián gorá foribo de hotálla, laçí ódede bare bare dóribo de hotálla, morot fua boni laçí dóribo de hotálla, ítara moiyuma banai félaibolla buli hoiyaré dawot dedde saiyó. Morot fua Allaye tuáñrare añárare duniyar mazé Allaye morot fua banaiyaré di feçáiye, e moiyumar fúañre zaiyaré híjra boni no zaiyum bái. Toi acá gorí de Ruáingga báiyain buzí faijjó buli aró buzíbolla kucíc goró, ar buzí faijjó hoódde óile oinno báiyaindore dawot do, húciyari do. Moiyumar fúañre no biribolla, moiyumar mani zibá dúka asé, íba ma no foribólla. Te tobahi, nosol tobahi ói zaibo direct. Toi híyan tuáñra 2012 lóti e foijjonto history talac gorí soór en hoódde óile technology zobana mediar mazé asé, añárar maa ókkole guzoijjé de híin asé, híin loiyaré báfi soór en hoódde óile ítarar moksod óilde kutta banai rakón, Ruáingga koum loiyaré business yián gorón, ítara Mog bagir dalali goijjé yó, goríbo yó. Toi inore buzíyaré kessú báfa sinta goríba deri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.